A dyma ni, flash fach i'r canol y cylch, wrth gwrs, nôl at yr adran A wrth gwrs ni wedi gadael y cesig ar ebolion, amlaen yn syth i'r meirch ifanc, a dyma ni yr enillydd, yr march 4 i 7 o oedran. Beth ni'n gweld tu flaen i ni yw y Jenkinses gyda Talgarth Taylor. Penboeth tapdans y march, Talgarth Teirian y gaseg. A dyma ni enillydd cystadleuaeth y march 4 i 7 mlwydd oed. Talgarth Taylor yn eiddo i Mr a Mrs Jenkins, llon gyfarchedig gresog iddyn nhw fel teulu. Ond i wir, hyn ni mlaen i'r merch tymach mwy o oedran cyn y bencampwriaeth, ond dyma ni enillydd yr merch ifanc o dan Francis Goggin, Talgarth Taylor i G&E Jenkins. A dyna ni y merch yn mynd mas o'r canol. A'r lliw llwyd wedi bod yn eitha poblogaidd yn y canol y bore yma hefyd. Odi, ma fe. Wel, mae'r lliw yn mae tipyn bach o history yn y lliw y glas. Wrth gwrs i fi mae ceffyl Cymraeg yw ceffyl glas, ond wrth gwrs mae pawb a'i barn a ceffyl coch, a ni'n gweld y lliwiau i gyd fan hyn, yndyn ni.